بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn, inshallah, tafsir de soura Al-Mulk. Alor, nou ti ariv ayat nimero 25. Nou ti trouve Allah subhanahu wa ta'ala pe montre so koudrat dan bann ayat, e li finn montre ki manier limem finn eparpiy let imin, insan, antie later, e apre se ver limem, subhanahu wa ta'ala, ki zot pou retourne. E li finn montre dan bann ayat avan ki manier li ena koudra, li ena tou pwisans pou amenn bann pinision, par exanp, pou anglouti zot dan later, ouswa pou amenn bann ouragan, alor ki zot pa pou kapav, pena nanye ki kapav protez zot, prezerv zot, met zot alabri de seki Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer. Alor, malgre tousala, bann koufar, bann moushrikin, ki zot dir, ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Ayat nimero 25. ويقولون, e zot dir, متى, kan, هذا الوعد, sa promes ki ou pe fer, sa warning ki ou pe done, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou amenn pinision, li kapav amenn enn ouragan, li kapav fer later anglouti, li pou reini, li pou pini. Kouma Abu Jahal labitie dir, we, zot pe dir ki pou gagn enn plas ki apel Jannat, ki pou gagn pinision dan dife, tousala. Kan sa? Alor, kan tousala, إن كنتم صادقين, si vremem zot pe koz vre. Alor, zot adres zot a Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, avek bann sahaba otour, si zot pe koz vre, be kan sa pinision? Alor, nou finn trouve ki boukou ki Allah inn warning zot atraver parol de so profet, alayhimus salam. Alor, zot fer afron, kouma nou trouve dan soura Ahqaf. فأتنا, kouma zot dir avek Sayyidina Hud alayhi salam, le pep de Ad. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Zot dir avek Hud alayhi salam, seki to pe promet la, sa pinision la, amenn li. فأتنا, amenn li. إن كنت من الصادقين. Si vremem to pe koz vre. Ala ki li reponn, قال إنما العلم عند الله. Allah ki kone kan sa pinision la pou vini. Mwa, mo zis la, mo pe vinn fer tabligh, ما أرسلت به, seki Allah finn avoy mwa, samem mo finn vinn dir zot. Mo trouv zot enn pep ki pe dan perdision, li dir zot, mo trouve, mo pe gagn traka pou zot, mo per atansion enn kalamite trap zot. Alor zot fer afron kouma ti leka avek Thamoud, avek zot profet Salih alayhi salam. Li donn zot 3 zour, zot dir, non, amenn li vit, vit. Alor, sa bann la, zot gagn zot pinision plin, plin. Alor, nou trouve, nou, ki bann ki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par prezans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pa avoy kalamite, parski rahmatul lil alamin. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn, donk li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, reponn zot, قل, dir, إنما العلم عند الله. Sertennman, lakonesans, sa pinision la, sa retribision la, kan li pou vini, zot pa dimande, متى هذا الوعد, kan sa? Alor, li dir, Allah dir, dir zot, إنما العلم عند الله, so konesans, kan sa, li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmul Qiyamah, kan pou vini, so konesans, li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. وإنما أنا نذير مبين. Kanta mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah dir li dir, أنا نذير مبين. Mwa, mo enn avertiser ki kler. Mo pe vinn donn zot warning. Mo pe donn zot warning, mo pe gagn per pou zot, alor mo pe vinn fer travay tabligh. Mwa, mo zis la pou pas mesaz, وما علينا إلا البلاغ المبين. Kouma Allah dir. Kifer enn kasiet Yawmul Qiyamah? Fer kouma dir, ti dir tou dimoun, tel zour, tel dat, tel lepok pou ariv Yawmul Qiyamah. Tou zafer sanze. Enn tipe parey kouma dan lexame, inn fini donn repons. Be, nepli apel li lexame. Alor sa, se enn tes, enn fitna, sa. Ena boukou bann zafer ki Allah kasiet, li enn dibien pou noumem. Si tou dimoun ti kone, tel lepok, tel zour, Kiyamat pou vini, lemond pou fini. Alor, ti pou ena boukou spekulasion, ti pou ena boukou dimoun ki, finalman, sa tes la pa ti pou ena so lie. Alor, sa se enn tes ki Allah subhanahu wa ta'ala met. Li pa dir bann dat. Donk, viv. Si ou amenn iman, ou amenn iman aster la. Pa atann apre. Apre ou pa kone ki ena. Alor, zot dimande kan, متى هذا الوعد؟ Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dekrir lerla, kan zot pou trouv seki zot pe dimande la. Seki zot pe dir presipite, seki zot pe dimande kan sa. Kan zot pou trouv li devan zot, ki pou arive? Allah dir, فلما رأوه زلفة. Kan zot pou trouv li, زلفة vedir pre devan zot. Kan zot trouv li devan zot la, يوم القيامة. Zot pe viv sa realite la, aster la. Ki arive? سيئت وجوه الذين كفروا. Bann dimoun ki finn fer koufr, zot figir pou vinn, zot pou ena enn move figir. سيئت vedir figir la pou move. Kone ena dimoun kan li gagn move nouvel la, ou trouve so figir kouma sanze. Alor, zot figir pou move. Alor, kan nou get bann lezot text, nou pou trouve ki zot figir pou vinn nwar. Kouma Allah dir dan Koran, يوم تسود وجوه وتبيض وجوه. Sa zour la, ena bann figir pou vinn nwar, ena bann figir pou vinn blan. Donk, bann bon dimoun, bann ki Allah finn satisfe ek zot, ki Allah fer nou parmi zot, alor zot figir pou eklere, pou vinn blan. Par kont, bann dimoun ki zot zafer pa bon, bann kafir, par exanp, zot figir pou nwar osi. Alor sa vedir, kan zot pou trouv sa pinision la devan zot la apre, alor zot figir pou nwar osi. Enn move figir. وقيل, e pou dir zot, هذا الذي كنتم به توعدون. Samem sa, seki zot ti gagn promes la, Allah so profet, alayhi salam, plizier profet avan, avek bann sahaba, tousala, finn vinn donn zot warning, promes, ala samem sa. Allah pa prese avek zot. Samem enn pinision sa, ki zot vini, zot trouve, zot fer erer, e pena mwayin pou sanze. Samem enn pinision, trouv azab la mem enn pinision. Lerla, ena enn evennman, lerla sa vinn sabab nuzul pou sa ayat ki vinn apre la. Kot bann koufar dan Makka, zot koumans fer dwa, zot koumans invok Allah. Pa kone si pa ena bann lezot divinite ki zot invoke ankor pou sa ka la. Ki zafer? Pou detrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba. Donk, zot koumans invoke, zot koumans fer dwa pou ki Allah li detrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba. Na'udhu billah, se enn zafer absird sa. Selman zot krwayans, hein, zot krwayans anba lao, inn amenn zot pou fer sa. Alor, sa se sabab nuzul, ayat ki vini, donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan zot inn koumans fer sa, lerla Allah revel sa ayat la. قل, dir zot, أرأيتم, zot pa trouve, donk ki zot panse dir, ki zot trouve, إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا. Si Allah li fini mwa, li detrir mwa, savedir, si Allah li, par exanp, li fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mor, kouma bann la pe swete la. ومن معي, e tou bann ki ansam avek mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir li, dir zot, si Allah detrir mwa, si Allah fer mwa mor, e li fer tou bann sahaba otour mwa mor. Samem ki zot pe rode. أو رحمنا, ouswa li pa fer sa, li les nou inpe letan ankor. Donk, ouswa Allah detrir nou, ouswa li fer rahmat lor nou. Kouma li finn fer tou letan. An realite, se seki li finn fer, li finn fer rahmat lor Rasoulullah, limem li rahmat, sallallahu alayhi wa sallam, ek lor bann sahaba. Si Allah detrir, ouswa li fer rahmat. فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. Ki li detrir, ouswa li fer rahmat, bann koufar zot, bann kafirin, kisannla ki pou prezerv zot, kisannla ki pou sov zot depi enn satiman douloure? Ki nou konpran ladan, se ki kan bann la pe rod ditor pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, fer zot konpran. Zot pe rod ditor pou enn kikenn, ouswa sa kikenn la li gagn ditor, ouswa li gagn dibien, me zot, ki pou ariv zot? Eski zot pa panse Allah so satiman douloure, kisannla ki pou vinn sov zot depi sa? Ena fwa nou rod kikenn so ditor, selman nou pa panse, be nou ki pou arive. Li gagn ditor, li pa gagn ditor, mwa, mo bizin get mo zafer, ki ariv mwa? Ena fwa telman zot obstine kont, dan lennmite kont kikenn, zot bliye zot mem, se seki inn arive la. Telman zot ena lennmite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot bliye zot mem ki pou arive. فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. Kisannla ki pou sap bann kafirin depi enn pinision doulourez? Enn lot fason, nou konpran osi, se ki selwi ki pou donn zot najat, selwi atraver lekel le sali li vini, pena lezot laport pou gagn Allah so satisfaksion, pou gagn najat. Pena okenn lezot mwayin ki enn dimoun kapav sove depi Allah so pinision kler, Pena lezot mwayin apart Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn sel laport ena. Bizin krwar dan li, bizin pas par li. Bizin ekout seki li dir. Samem laport zot pe anvi ferme, samem ki zot pe anvi detrir, alor ki pou ariv zot? Mwayin pou gagn sali, zot pe anvi detrir li, alor ki pou ariv zot? Alor, kan ena pou krwar avek tou sa bann prev la, deswit zot ti bizin krwar sa. Avek, par exanp, kouma Abu Jahal avek bann lezot, zot inn temwagn resi de levennman Mi'raj. Mem apre, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn retourne, li explik zot, mirak finn arive. Sa kantite detay ki li'nn donn zot la, ziska finalman, Allah finn fer Baytul Maqdis vinn devan li. Letan zot demann dekrir, li dekrir zot bout par bout ki ena. Tousala mirak sa. Soley finn retourne. Soley finn retourne, pandan inpe letan, li finn retourne, kifer? Pou donn letan sa karavann la vini. Kouma nou konn zistwar. Alor, bann la inn trouv boukou bann prev, me selman still zot pa finn krwar. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Am yaquluna," zot kontigne, zot dir, "Sha'irun natarabbasu bihi raybal manun." Sa enn poet sa. Zot pe tret Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa enn poet sa, kouma nou trouve. E nou pe atann ki li osi li pou fini. Parey kouma bann poet fini, donk li osi li pou fini. Enn kiksoz pou trap li, li pou fini. Zot dir sa konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir dan Soura Al-Fath, "Bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan." Zot panse ki Ar-Rasoul alayhi salam ek bann mu'minoun otour li pa pou retourn ver zot bann fami zame. Donk, zot ti pe swet toultan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann ki otour li detrir. Me Allah, okontrer, subhanahu wa ta'ala, finn fer zot eleve lao. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul huwa ar-Rahman," dir zot, se limem ki Ar-Rahman. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala, li servi so sifa Ar-Rahman. Ar-Rahman, selwi ki ena rahmat, pa pou zis enn parti dimoun, wi, li ena rahmat spesial pou bann mu'minin, sa se Rahim. Rahman, se seki so rahmat li zeneral, pou mousalman, pou seki ena iman, pou seki pena iman, mem pou seki fer afron avek Allah. Li osi, li gagn rahmat kan lapli tonbe, li gagn rahmat, li gagn boukou bann bon zafer. Donk, sa se Ar-Rahman. Donk, qul, dir, se li, limem Ar-Rahman, amanna bihi, nou finn amenn iman dan li. Nou krwar dan li. Wa alayhi tawakkalna, e se lor limem ki nou plas tou nou konfians. Savedir, fer seki zot anvi, krwar seki zot anvi, anvi seki zot anvi, zot anvi nou destriksion, nou, nou krwar dan Ar-Rahman e nou plas tou nou konfians dan li. Se li ki pou sov nou, se li ki pou sap nou, se li ki pou dispoz de tou bann zafer. Nou pa gagn zot traka. Alayhi tawakkalna, fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. E zot pou kone, tre sertennman, zot pou kone kisannla ki dan enn perdision aparan, kisannla ki dan enn perdision kler. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Fa'budhu wa tawakkal alayh." Fer so ibadat e gard konfians lor limem. Donk, se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, finn gard konfians lor limem. Alor, lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir li dir ki zot pou trouve, zot pou kone kisannla lor laverite, kisannla lor lafoste. Bannla finn trouve, me selman zot pa anvi aksepte. Hein, komie dimoun, zot trouv laverite, zot kone sime drwat la laba sa. Selman zot pa bouze. Akoz sa ki nou pou trouve bann kafir ki dan sa sitiasion la. Zot inn gagn warning, zot inn gagn bann sign. Allah kone ki sign li donn zot. Petet nou, nou pa pou kone. Alor sa bann dimoun la, kan zot swazir koufr, zot kontign swazir koufr, zot mor lor la, se lamem ki zot al dan Jahannam eternelman. Alor, kan pou arive lerla, zot pou trouve, Allah pe dir, zot pou trouve kisannla ki dan perdision evidan. Lerla, dernie ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul ara'aytum," dir zot, eski zot pa trouve, ki zot panse, "in asbaha ma'ukum," si zot delo, ma vedir delo, si zot delo li vinn ghawran. Ghawr isi vedir, kouma dir, li disparet, ouswa li vinn enn fason ki li pa aksesib. Ena fwa ou trouve ena dimoun, li ena dilo otour li, selman li pa kapav konsome. Parski dilo la, li inaksesib, ouswa mem si li aksesib, me li pa potab, li pa, ena boukou posibilite sa. Par exanp, kouma Allah dir dan soura Al-Waqi'a, "Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun?" Eski zot pa trouv sa delo ki zot bwar la? "A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun?" Eski se zot ki fer li tonbe depi niaz, ouswa se nou ki fer li tonbe? Allah dir. Nou sitiasion la. ena boukou plas ankor dan lemond. Si Allah pa fer lapli tonbe, lasesres, kisannla kapav fer kiksoz? Avek tou posibilite ki dimoun ena, dimoun inn al ziska lor lalinn, sipozeman zot claim, zot pe rod explore lespas, zot pe fer tou kalite proues, nek Allah blok zot delo, anpes lapli tonbe. Ki zot kapav fer? Personn pa pou kapav fer nanye. Sa se enn fason ki manier Allah blok delo la. Donk Allah dir dan soura Waqi'a, eski se zot ki fer li tonbe depi dan niaz, ouswa se nou ki fer li tonbe? Law nasha'u ja'alnahu ujajan. Si nou ti anvi, nou fer li tom sale. Eski zot pa remersie enn tigit? Imazine si delo sale ti pe tonbe depi lor lesiel, ki nou ti pou bwar? Ki ti pou ariv nou, hein, bann plantasion, tousala ti pou griye. Donk, enn gro kalamite sa. Sa se Ar-Rahman, li fer lapli tonbe dan delo dou, donk nou tou benefisie. Alor, si sa bann delo la, li vinn out of reach, si Allah li fer delo la desann, li ale, li al perdi dan later anba. Nou gagn fasilite avek delo. Par exanp, lapli inn tonbe, sa delo lapli ki'nn tonbe la, li ramase dan bann rezervwar. Nou gagn li pou bwar. Pa selman sa, li anba nou lipie la. Si nou fouy enn pwi, pa bizin al tro lwin, kelke met pli anba, nou koumans gagn delo. E ki kalite delo, nou pa mem bizin filtre. Nou kapav pran li bwar koumsa mem, parski later finn fini fer so travay, finn fini filtre li. Delo la, li pir. Koumsa mem ki dimoun finn fer pandan de milener. Si sa delo la, Allah dir, li fer li vinn out of reach, ghawran, li disparet. Alor, faman ya'tikum, kisannla pou vini, bima'in ma'in, avek enn delo ki ma'in, savedir ki pe sourse, ki pe vinn fasilman kouma li ete aster la. Right? Nou gagn delo atraver bann lanez ki fonn, atraver bann lapli ki tonbe, atraver bann nap freatik dan later anba, atraver bann larivier ki ena. Si Allah fer tousala disparet, ki arive? Kisannla ki pou redonn zot sa delo la? Alor sa se bann kiksoz ki, ena fwa li sinp, nou pran li for granted. Laverite, vremem, Allah nek blok so delo enn tigit, ki arive? Ki ariv nou? Tou zafer devinn anba lao. Nou trouve bann ki finn sibir lasesres, ki kantite difikilte zot gagne. Alor, tousala fer nou rapel, tousala fer nou reflesi. Hein, se bann ayat ki, kan nou asize, nou panse, nou bizin reflesi boukou. Biensir, ena boukou warning ladan pou bann kafir, pou bann ki pena iman. Me sa pa vedir ki nou, bann mousalman, nou pena leson pou tire ladan. Nou osi, nou ena boukou leson pou tire ladan. Nou osi, nou bizin remersie Allah. Afala tashkurun, eski nou pa montre nou rekonesan? Donk, vwala, donk, anfet, konsernan sa, la osi, bann la fer afron. La osi, zot reponn. Ena enn riwayat ki vini kan, on va dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn lir sa ayat la, alor, dan zot obstinans, dan zot teti lor koufr, ki zot dir? Zot dir ki, ta'tina bihi al-fu'us wal-ma'awil. Nou bann zouti, savedir bann pios, bann pik, tousala, bann zafer ki zot servi pou fouy later, pou gagn delo dan pwi, zot dir, be sa pou amenn delo la pou nou. Nou pou servi sa, nou pou fouye, nou pou gagn delo. Trouve, take it for granted. Alor, sa dimoun ki'nn dir sa la, sa dimoun ki'nn dir sa la, ena enn riwayat, delo ki ena dan so lizie finn disparet. Nou gagn dan nou lizie ena larm. Sa larm la rann nou boukou servis sa. Si aret ena larm, nou pou gagn boukou problem dan nou lizie. Bel soufrans sa, kan dimoun pena larm. So lizie vinn sek, li koumans fer mal, li santi kouma ena lagrin disab dan so lizie, tousala. Alor sa dimoun la, malediksion ki li'nn gagne sa ler la, kan li'nn dir sa, so delo dan so lizie finn disparet. Donk, nou kapav konpran ki lavi mem finn disparet. Alor, nou trouve mem apre sa, zot ankor pe fer afron. Alor, donk, vwala kelke explikasion bien limite, ena ankor boukou explikasion pli avanse lor la. Lor soura, le gran soura Al-Mulk, alor, nou rapel ki li inportan pou nou lir li toulezour, sirtou dan lanwit, e sirtou ki, kan la ki nou konpran, nou reflesi lor la, nou konpran kan nou pe lir e nou reflesi lor la. Sak fwa ki nou pou lir bann ayat la, nou pou gagn bann nouvo konpreansion. Li pou depann lor bann sirkonstans ki nou ete, lor realite ki nou ete. Li pou depann osi lor kado ki Allah anvi donn nou sa moman la. Eleman de konpreansion ki, kan nou pe lir li, sa moman la, li anvi met dan nou leker bann inspirasion, ouswa avek kisannla nou ete, enn dimoun ki li, li ena enn lot konesans, ki li, li kapav donn nou enn konesans anplis ki nou pa kone. Donk, tousala, se bann kiksoz extraordiner ki ena dan lektir Koran. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn bann konpagnon, ashab de soura Al-Mulk, nou lir li toultan, toulezour, e ki, kouma nou trouve dan bann hadith, kan nou get so bann verti, li vinn enn shafi pou nou, li fer shafaat pou nou, li prezerv nou depi azab kabar, e atraver sa Allah pardonn nou bann pese, e Allah subhanahu wa ta'ala, atraver Quran, fer nou raprose avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.